Şandê şima weş bo temaşakerdoyê erciyayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê, ekranê Çarpel Medya de. Mêmanê nê bernameyê mi nuştox û şaîr Wisênê Gestemerdo yo. Wisên hem nuştox o, hem zî bi kirmanckî bernameyan virazeno. No demo peyîn dîgîtal bernameyan virazeno, online sey ma. No rid ra ma namê no bername na pa Medya Dîgîtal ya Kurmancî. Ma no bername de hem nuştoxê şaîrî Wisên ser o, hem xebatê ê yê ziwanî ser o, hem zî medyaya dîjîtal ser o galgal bikerê. Husên, ti xêr amê, sarî çiman ser amê. Xêr mîyan de bê, spas kena kekî Seyîdxan, weş û war bî. Spas weş. Belê temaşekerdoyê erciyayê, Wisênê Gestemerde 1971 de dewa Gimgim Gestemerde de ameyo dinya. Na name Gestemerde zî enteresan o. Ez ci ra pers bikerî, çima no name ça ra yeno. O 1990 de ameyo Almanya, o wext ra Almanya de Berlin de ciwîyeno. Wisên 2000 de dest bi nuştişê kurmanckî kerdo. O wext ra tayê rojname û kovaran de nuşteyê aktuel nuştî û kovaranê kirmanckî de şîîr û hîkayeyê ey amê neşrkerden. Û cuwa pey nê şîîran ey ra 2020 de bi namê Xezala Koyê Bîngolî yew kitab ey ameyo neşirkerden. No kitab hetî Weşanxaneyê Roşna ra ameyo neşirkerden. Wisên TV 10 de bi namê Veng û Reng yew bername viraşto. Ancî ey Çerx TV de online no bername demekî pêşkêş kerdenê. Nika mabên dawo ci, yew pauze viraşto, ez texmîn kena ê berdewam bikerî. Perro bîn ra Wisênê Gestemerde sere ra Berlin de endamê Enstîtuyê Ziwan û Kulturê Kurmanckî yo û îtya de zî aktîf xebatan keno. Ma xebatê enstîtuyî ser o zî sohbet bikerê. Belê, Wisên, min kilmkî to da naskerden, ti wazenê çi zêde bikerî, yanî çigo ti wazenê dereqê xo de, dewê xo de û cuyayîş xo de vajî, kerem ke. Û çira namê dewê şima Gestemerde yo? Weş û war bê kek Seyîdxan. Ez îk wazen serê dinya kilmek çand selam û kelemanê xo vacî û dest bi persa to bikerîne. Bi vesîla programê to ez serê de kedkaranê Çarpel Medya rê, endam û îdarekerdoxanê Înstîtutê Ziwan û Kulturê Kirmanckî rê, kedkarê ke seba raxelesîyena ziwanê kirmanckî şew û roj sarê xo dejnenê rê, domanê ke ziwanê dayîka xo qesî kenê rê, domanê ke ziwanê dayîka xo ra mahrum mendê rê, kesê ke seba azadîya welatê xo, seba kamîya xo, seba ziwan û kulturê xo mucadele û xizmetê kenê rê û taybetî nîyadoxanê ma hêcayan rê heskerdiş û hurmetê xo ruşnena. Spas. Nika Husênê Gestemerde tabî pê namê mi kî namê dewa xo ra gureto. Namê dewa ma tabî wextê ver de kalik bavkanê ma wextê vêşanîye de saj na ro. Yanî o wext non do feqîr û fiqarî, Gestemerde merdbîyenî ra yena, comerdbîyenî ra yena, uca ra yena. Yanî gestê nimerdê. Yanî wina yeno fehmkerden ke vêşanê ra merdê yanî. Raşt, raşt, wertê miletî çê ki yîneno ewk, yanî eno aman ama hê nîyo tabî. Ma merd bîme, comerd bîme. Yanî Uca ra yeno namê Gestemerde. Jû kî ez wazen derheqê nê rojanê ver de seke şima kî zanî, nê Ümit Özdağî zonê xo dergî Sey Rizayî kerd û va ke ma Dêrsim de heykelê Sey Rizayî rijnenîme. Vatena mi kî nê faşîstê Ümit Özdağ rê awa ke, yanî ey rê ez nalet wanena, destê ke dergî heykelê Sey Rizayî benê, ma ê desta şiknenîme. Yanî kes nişkîno ke heykelê Sey Rizayî uca ra berz kero ya kî birijno. Şarê ma kî gere no husus de bêveng mevindo û rayberanê xo rê wayîr vecîyo û firset nêdo nê zaliman. Belê, yanî yew di qal no derheq de vac Ümit Özdağ Tirkîye de yew, ma vac, karaktero, yew fîguro zaf enteresan o. Enteresanteyî çira yena? Ümit Özdağ 80 ra ver ra mîyanê hareketa faşîst de, yanî sivîl faşîst ma vat, yanî tayê vanê ülkücü, yew fîguro zaf, yanî muhîm o. O xortê xo ra ho mîyan a hareket do û mun a mîyan a hareket de zî ê ke yanî rasterast dewleta xorî ra alaqa înan esta, Glaudîya ra alaqa înan esta, înan ra yew o. Her wext o meydan do, yanî têna bo zî ho meydan do, her wext dijmintîyê kurdan keno. Û heta ew zaf ray wexto behsê kurdan keno, yanî kurmancan û zazayan cîya keno. Yanî gorê ey zazayî kurd nîyî û her wext vano, yanî her wext ekerde vano, zazayî kurd nîyê. Helbette kî Ümit Özdağ û însanî sey Ümit Özdağ biwazî heykelê Seyîd Riza birijnî, bişiknî, wedarî binate ra. Dewleta kolonyalîst a, eşkena heykelê Seyîd Riza û heykelê pîlanê kurdan ê bînan zî wedaro, birijno, bişikno. La ê se serr o nêşkayî, yanî zerrê şarê kurd ra, mezgî şarê kurd ra nê pîlanî ma, yanî paqiş bikirî, besterî, ewro ra pê zî nişkenî mezg û qelbî şarê ma ra înan berzî. Wa yanî heykelanê înan bişiknî, problem nîyo. Kerem ke. Ya raşt o, nika vatena tu raşt a, ama şarê ma gereke bêveng mevindo. No husus de vengê xo berz kero. Ma ke bêveng vinîme, yanî nê xo ver de nêvindenê. Ama gerek şarê ma kî no husus de vengê xo berz kero ke wa ê kî cayê xo de ronişî, dolimêna Sey Rizayî mecêrê fekê xo. Belê. Kerem ke, yanî çigo wazenî eger vacî no derheqê cuyê xo de, kerem ke, nêbo ez, yanî pers, Tabî, zeke tu qal kerd, tabî, yanî ez Gestemerde de ama dinya, serra 1967 de, mektebo virên Gestemerde de şîya, zeke tu qal kerd, û mektebo wertên Gimgim de û di serrî kî Uskara de şîya. Û 1990 ra nat ez Ewropa der a û cuya xo îta Berlin de cuyîna û îta xebetîna û endamê û îdarekerdoxê Înstîtutê Ziwan û Kulturê Kirmancî ya û karê ziwan û kulturê ma ser o, honda ke mi dest amê, maqale, şîîr, hîkaye nusnena. 2001 ra nat, 2001 ra nat bi kirmanckî, yanî honda ke mi dest amê nivisnena. No demo peyên de tabî ma dest bi programê Veng û Reng kerd. Programê Veng û Rengî 2015 ra nat, yanî dewam keno. Mi ringê xo ser o viraştêne. Îta Berlin de, yanî 2015 de ma û tayê hevalan ameyme pêser û xo mîyan de jû kombîyayîş viraşt ke ma îta Berlîn de bi kirmanckî, bi zonê ma jû program virazîme. O waxt tabî hevalan her kes çîyê va ke o karê ma nêbî, nîyame serê. Daye ra dime min û jû dewija xo, hevala xo Fîgene dest bi nê xebatî kerd. Bi nameyê Veng û Rengî ma jû program viraştêne. Daye ra dime hînî dewam kerd û ame û nika kî onca nê program dewam kena. Belê, tu verco bi navê Veng û Reng TV dest yew bername viraşt texmîn kena. Yanî o dewamî ey bi, yanî çi ferq esto binatê înan de? Tabî no program onca dewamê de o, onca giranîya ma tabî ziwan û kultur ser wa. Yanî kulturê kirmancan ser wa. Wazeme zonê xo rê xizmetî bikeme. Zonê xo rê kî se xizmetî bikeme? Bi nê programa, kesê ke nîya zê şima ma vajîme, roşenvîranê ma de, nuskaranê ma de, şairanê ma de û nîya wazeme tey programan virazîme, qesey bikeme, hal û wextê dîna, kar û gurê dîna ser o. Evet. Nîya program şima, namê Çerx TV, şima bi namê Çerx TV bername virazenî. No çi, binê şemseyê Çerx TV de bernameyê bîn zî estî yan tenê Veng û Reng esto? Nika tabî Çerx TV ma 2021 de dest bi nê xebat kerd, ma û tey hevalanê hêcayan. No xebat tabî haw bî serre ke dewam keno. Na esna de ma bîne da ci. Wazeme onca nê xebatê xo berdewam bikeme. Nika tabî ma, hem programê mi Veng û Reng dewam keno, hemî kî programê hevala ma Pinare dewam keno. Yanî çand program estî. Yanî Çerx TV de ma wazeme tabî nî hîra keme. Yanî tay, wazem tay kesan de qesî bikeme. Hevalê ke wazenê xizmeta ziwan û kulturê xo bikerê, warê ziwanê xo de xizmetî bikerîne, ma wazeme ca bidîme ci û qesî bikeme, tayê ravêr beme. Yanî wazeme nê xebatê xo berdewam bikeme yanî. Belê, bernameyê şima sey nê bernameyanê ma ganî an şima paket virazenî û cuwa pê neşir kenî? Ganî programê ma pêro paketî tabî. Belê. Raştî kî heta nika tam serre vêrde ra ma xeylê programî viraştî, kerd hazir û kerd vila. Yanî xeylê programî hewl, mi ra gore nê program zaf hewl bî. Ma şaîr û şaîrê ma no hêca Dewrêş Babayî ser o jû dokumentor kerd hazir û kerd pare. Raştî karê de hêca bî. Xeylê program ma viraştî. Ma vajîme kulturê ma de hawtemal, mezel wedardayene, xeylê program ma kerd hazir û kerd vila. Karê de hêcayî bî, ez wazena nê karê xo, nê xebatê xo oncek dewam kerî binê nameyê Çerx TV de. Na esna Yanî temaşekerdoyî ki biwazî nê bernameyan temaşe bikerî, sinî eşkenî temaşe bikerî? YouTube de estî tenê, tena an cayan bînan de zî estî? Nika, heta nika tabî ma nê programê xo binê nameyê Facebook de ma kê vila, lê mi tez de ma YouTube de jû kanal kerdîya, ama no kanalê ma hona kes ci ra haydar nîyo. Ma gereke, yanî, YouTube de kanalê ma kî esto, bi nameyê Çerx TV. Wazeme uca kî nê xebatê xo dewam bikeme. Karê xo zafêrî ma Facebook ser o kerd heta nika. Hesabê şima bi Facebook de. Yanî no xebatê ma veng û reng, programê ma pêroyî kî rind ame temaşe kerdene hetê nîyadoxanê ma ra. Yanî rind bî, ez rind vînena. Qasî, heta qasî 30 hezar kesan vîdeoyê ma seyr kerdê, rind bî. Yanî ez rind vînena. Zaf baş. 30 hezar de semedê vîdeoyê ma rindî heta 30 kesan temaşe kerdê yanî. Belê, 30 hezar semedê bernameyanê Zazakî ya yew çî yo hejmaro baş o. Belê, ma nika yew şîîrê to ney goşdarî bikerê, o cuwa pê ma dom kenî. Rejî. Ax, welatê min o bindest, welatê min o bê sindor. Ray û dirbî raye nêdane mi. Ez bi ax û waxa to nalena. Ez hesreta to ver berbena. Kalena û zîbena. To hesreta min a, sondê min a. Ax, welatê min o bindest, welatê min o bê sindor. Royê canê mi, to can dana mi, ro dana mi, heyat dana mi. Û serê zerrîya mi de gul û sosinî benê kewe. Û ez bena welat, welatî kî beno ez. Ax, welatê min o bindest, welatê min o bê sindor. Kezeba min a ki seba tu bîya letê letê, ay êndî derman nêbena. Ez nika senî wele bi xo rê kerî? Serê xo bicêrî kanta şorî? Ray û dirbîk raye nêdanê mi. Tek û teyna manena xerîbîye de. Mi rê peynîye de hesrete, jû kî girîye manena. Ax welatê min, can û cergê min. Ax welatê min, tu yî mala min, tu yî mala min, kilam û strana min, tu yî mala min, kilam û strana min. Ax welatê min, can û cergê min, hêlîna gelê min, evîna dilê min. Bê te ez nabim, bê te ez nabim, bê te ez naçim, bê te ez naçim. Evîna gelê min, evîna dilê min. Ax, ax welatê min. Belê, spas, tu baş winenî, şîîr zî zaf rind a. Seke ma zanî, yanî zafê kirmancan bi şîîr dest bi nuştiş kerdo. To sinî bi dest bi nuştiş kerd, vercê tu çi nuştenî, kamca de nuştenî? Raşt a, raştîk mi kî, yanî serranê 2000 de bi şîîre dest bi nustene kerd. Rocê de mayan bîye, vanî ya anneler günü. Belê. Maya mi kî serranê 1980 de şîbî heqîya xo tabî. Heq ci rehmê xo bikero. Weş û war bî, Heq razî bo. Cayê cenet bo. Weş û war bî. Tabî o dejê de hînî zerrê mi de mend bî. Ma doman bîme tabî. Wexto ke şîbî heqîya xo. Belê. Ma o dejê xo, o hîsê xo, yanî a roje, roja daykan de ard ra ziwan û bi jû şîîre mi dest bi nê kar kerd tabî. Hîn hîn ma dest bi şîîran kerd. Dera dime dest bi maqale, hîkaye kerd. Hîn giran giran, hêdî hêdî ma xo ver da û ameyme ni roja. Ê şîîrê ma tabî pêro, yanî 20 serre, zerrê 20 serre de hînî ma şîîr nivisnay û jû kitab de ma ard pêser tabî şîîrê xo. Belê, heme şîîrê to no kitab de ca genî an şîîrê ko tu vîjnayê, yanî semedê no kitaba? Nika tabî şîîrê mi pêro uca de ca nêcênê. Yanî ez wazen tabî kitabê didiyîn ser o ez xebetîna, tabî na esna de hona ewk o. Ê kitabê mi de tabî qasê 63 şîîra ca guret. Belê. Ma 2006 de bi yew keyepela Gestemerde Onlineî nustê xo, şîîrê xo ma uca de dest bi dîjîtal medya, uca de ma dest bi xebatê xo kerd. Belê. Dera dime, ma vajîme Varto Sanat bî. Keyepelê Varto Sanat 2006 ra nat. Uca de nivisnêne, keyepela de. Varto Dergîsî bî, îta ma uca de nivisnêne, maqalê şîîrî. Û dera demek 2010 de Dersim Info mi nas kerd û ucayî rê mi 2010 ra nat Dersim Info de nivisna, hetan roja ewroyî maqale, şîîrî, hîkaye, yanî hîn dewam kerd, ame hetan roja ewroyî. Belê, ez zana Berlîn de gimgimij zaf ê. Yanî nê keyepelanê ke to behs kenî hêna zaf Berlîn de amêdin hedrekerden an yanî cayana bînan de, heme ma vaj dinya ra gimgimijan niştenê, tenê şarê Dersimî Berlîn niştenê? Nika Varto Dergîsî îta Berlîn de bî, hevalê de ma bî, û Varto ra bî, jû keyepelê bî, keyepelê kerd hazir. O wext keyepelî amêne taqîb kerdene. Yanî zê roja ewroyî nîyê. Ê rojan keyepelî rind amêne taqîb kerdene. Yanî ez ewke ra zana, Gestemerde Online ra zana, milet zaf rind taqîb kerdêne o wext. Varto Sanatî kî onca Îstanbul de bî, hevalê ma Îstanbul de ew kerdbî, na keyepelî kerdbî hazir. Vartolular sayfası. Uca ma nivisnêne, o wext rind bî, yanî rind dewam kerdêne, miletî rind taqîb kerdêne. Zonê ma kî tezdi tezdi o wext medya dîjîtale de çap bîyêne, vejîyêne, milet mereq kerdêne. O wext rind bî. Dera dime ma dest bi Dersim Infoyî 2010 de ma destê ew kerd. Weş û war bi, mi rê zê mekteb bî Dersim Info. Raştî ke ez xeylê çîyan Dersim Info ra musa. Bi vesîle şima ez edîtorê Dersim Infoyî Mahîr birayî rê zaf selamê xo ruşnena, heskerdişê xo ruşnena. Belê, Mahîr me kerd mêman, Mahîr mi ray kerd mêman, Mahîr yo zaf jêhat o. Ma ci rê selam kenî. Kek Seyîdxan, ma rê raştî kî gencê nîyanênî lazim ê. Belê, lazim ê. Zê Mahîrî. Belê. Gencê zê Mahîr kî ma mîyan de bibê, zaf beno rind. Yanî niha Koma Vate de, ti Koma Vate zanî, niha Koma Vate de, yanî şikir, xortî sey Mahîr estî, yenî, o rid ra ma paştraştî ki na xebat ma pê zî dom kena. Ma êdî, yanî, ma hin bî extîyar yanî. Ma ra, ma hin gereka xortî sey Mahîr, sey Oğur, sey Pinar, sey Ronya, Vate de, Koma Vate ra na xebat biramnî. Ti wazenî kitabê xo ra yew şîîr biwanî an ma yew vîdeo tu neşir? Ez jû biwanî, yanî, ya, eke wazenî, ja kilmi biwanî. Nê rojan mi dest bi na şîîra xo kerdo, nika ez raştî kî ziwanê xo ra zerr û can ra hes kena. Belê, bellî yo. Derheqê zon de mi xeylê çî nivisnay, şîîr nivisnay. Na şîîrêk nê roja mi dest bi şîîrî kerdo, hona nêmecet a, hona nixêlesîya, kilm a. Ez wazena şima ra biwanî. Kerem bikere. Ma bi xêr dî, ziwanê min o qedîm. Ma bi xêr dî. Ez zana tu tenge der a. Kes hal wextê tu pers nêkeno. La mi va ez oncak rê pers kerî. Gelo hal wextê tu seno? Qey hîn muruzin muruzin nîyadana? Qey hîn bêveng a? Gelo to kî îndî mi ra herêdîya çik o? Xeylê wexto ke to kî mi ser dîyarî nêbena. To ke mêrê hewnê mi bêreng, ez bêomid û bê to ker û lal manena. Ma bi xêr dî ziwanê min o qedîm. Ma bi xêr dî. To ke hal û wextê mi persena, ê mi kî hal û wextê mi hal nîyo. Ez kî zê to dirbetin a. Ez kî zê to bêhal û bêkeyf a. La to ke hal û wextê şarê ma persena, pêro haylemê xo der î. Keyf û eşq der î. La welatê xo ra, kamîya xo ra û ziwanê xo ra kî kewtî dûrî. Honde. Belê, belê, belê. Belê, spas. Yanî şima, tabî yew şansê şima esto ke şima Berlîn de Gimgimî zaf hê yew ca de. Îta de zî tabî şima paşt danê yewbîn, no şima yewbîn de eşkenê qise bikerê, înşallah domanê şima zî yanî qise kenî û yanî cemaatî şima edetanê xo, ziwanê xo, xo vîra nîkenî. Ma no çî, yanî no muhîm yo, çîyo ku merdim gurbet de, xerîbê de yew ca de bo. Yanî yew, o zaf hetî xo vîra nêkerdişî, hetî qiseykerdişî ziwan ra zaf muhîm o. Belê, ez zana tabî şima Berlîn de yew enstîtu zî esto, Enstîtuyê Ziwan û Kulturê Kirmanckî. Ez yanî rewna pê hîşar a, ez çend ameya uca, mi semîner zî da, ez ameya mi kitab xo zî ardî û Vate ardî, ma şitan zî akerd. Ti zî nika uca de sere ra aktîf î. Yanî wazenê binê behsê xebatê no enstîtu bikerê. Nika şima çi xebat kenî, programê şima, projeyê şima nika çi yî? Weş war bi. Nika tabî ez kî yanî hema hema 2000 ra nat enstîtu de endamê enstîtu ya û xeylê kezikî îdareyê de mi ca guret. Emser onca mi îdareyê de ca guret, min û tayê hevalanê hêcayan. Enstîtuyê ma, yanî emser tabî no demê ver de, seke şima kî zanê, korona bîyê, ma wertê di ser de xeylê çî waştî organîze bikeme, la çi hêf ke ma semedê korona ra tayê çî cemednay, organîze nêkerdî. Emser tabî ma dest bi onca xebatanê xo kerd. Ma vajîme nê rojanê verî ma 4ê Gulanê organîze kerdbî. 4ê Gulanê de kek Munzur ame bî meymanê ma û derheqê 4ê Gulanê de, derheqê Dêrsim de, qirkerdişê Dêrsim de dergaderg qesey kerd. Onca nê rojanê verî ma 9 Temmuzê Alîşer Efendî û Zarîfe Xanime yad kerde. Onca meymanê ma kek Munzur Çem bî. Kek Munzur Çem raştî kî na roje de, roja yadkerdişê Alîşer Efendî û Zarîfe Xanime de malumatî day, xeylê qesey kerd, xeylê nîyadoxî amaybî, zaf rind vêrd ra. Onca bi na vesîle ez kî Alîşer Efendî û Zarîfe Xanime bi hurmet yad kena. Ma wazeme onca şahîya kulturê kirmancan wazeme organîze bikeme esmer. A esta verê ma de, aye ser o vineytme. Tabî hevalê ma nika, tayê hevalê ma nika îzne der ê. Wexto ke îzne ra amê onca ma bi atolyeya ziwanî wazeme onca berdewam bikeme. Xeylê wexto bi serran o atolyeya ziwanî esta. Ma aye ser o vindenîme. Raştî ke atolyeya ziwanî zaf muhîm a. Wazeme aye dewam bikerîme. Dara dime no verê ma de beno ke şima kî zanî, ez nîya bimusnî. Îta mektebanê Berlîn de seba dersa kirmanckî ma dest bi, aw bi xeylê wext hevalanê ma dest bi nê xebat kerdo. Hama hama ke ma ameyme ewk, peynîya nê xebatî, no demê payîzî wexto ke mektebî ra, mektebanê Berlîn de, jû mektebê Berlîn de, bi heşt new domanan dest bi dersa kirmanckî kenîme. No xebatê de hêca û onca hevalanê ma hêcayan raştî kî xeylê ser o vinetî, weş û war bênê. Belê o, yanî ameyo tespîtkerden, grup ameyo amadekerden, yanî dest bi ders beno mekteb de? Yanî îndî ma ameyme merhaleyo peyên. Yanî malimê ma kî hazir ê. Her çî ma tamam o. Hama hama kî ma bême ewko peyên. Yanî na payîzî, çetinê ke çinê bo, ma dest bi nê xebatê hêcayî kenîme mektebanê Berlîn de. Belê, semedê temaşekerdoxana agahî, Almanya de, ez texmîn kena 10 ancî 12, yanî 12 domanê 12 wendoxî bibî, yanî ma merdim eşkeno bi zazakî ders bigero mekteban de. Tabî mamosta lazim o. Ez zana Köln de kom amade ya, wendox estî, la çend aşm o mamosta çin yo. Yanî nişka yew mamosta peyda bikerê. Îta ra zî ma yanî vace, eger embazî ko mamostayî ke li Almanya de nizdî Bonn de cuyenî, muracat bikirî, baş beno. Şima Berlînî ti vanî mamosta zî esto, kom zî amade ya. Malimê ma, nika malimê ma, mamosteyê ma hazir ê. Raştî kî hîrê mamosteyê ma yê hêca estê, no siste. Zaten xora jûkek mekteban de dersa kirdaskî dano. Belê. Û dest bi dersa kirmanckî kî keno. Belê. Tabî îta ra vatena mi şarê ma yê Berlînî kirmanc rê awa ke bêrêne, domananê xo biyarêne, mekteb de dersa kirmanckî de qeyd kerine û domanê şima hem ziwanê dayika xo bimuso, hemî kî no dersê kirmanckî ma vajîme qarnaya de, note de êno nivisîyene, no kî pêro zanitene. Yanî na ewk rê wayîr vecî, zonê xo rê wayîr vecî. Belê. Yanî belê o not, o tabî o not ke qarne de yeno nuştene, tesîrê notanê bînan zî keno, tesîrê notê qarne keno, no zî zaf yanî muhîm o. Zaf rind o ya, raşt. Yanî ma îta de vacî Duisburg de zî esto, yanî kesî ke yanî dormareyê Duisburg de ronişenî, yanî eşkenî îta de domananê xo bişawî na ders. Duisburg de ders zazakî di serr o esta. Ma nika reyna yo şîîrê to goş bide vîdeo ra, o ma dom sohbetê xo dom kenî. Rejî yew şîîr. Kamcî helbesta, namê ke helbesta? Ax, domanê welatê mi. Tamam. Gos. Ax, domanê welatê mi. Domanê roja sîyaye. Ez nika şima se biyarî ra zivan? Hela vacê mi ra şima Xizir kenî. Ez nika rindekîya şima, masum û pakîya şima se biyarî ra zivan, se? Tersen ki çîyê vacî. Wile qeymîşê rindekîya şima nêbena. Domanê roja sipîye. Domanê roja tenge. Huyayîş rîyê şima de rindek o. Berbîş çimanê şimanê sîyan de. Ax, domanê welatê mi. Roj û tîja welatê mi. Omidê roja tenge. Ez nika şima se bêrî ra ziwan, se? Kes ma fam nêkerdîme. Kes ma ra çîyê ronêna. Kes qedr û qîmetê ma nêzana. Feqîr û hêsîr, hêsîr û belengaz mendîme. Verê dês duwaran de vileçewt, bêkes û bêziwan mendîme. Ax, domanê welatê mi, domanê Kirmancîya belekine, domanê Mezopotamya rengeyîne. Ez nika şima se bêrî ra ziwan, se? Ez nika qêrayîşê şima kam de bikerî? Kam ma rê berbeno? Kam ma rê zîbeno? Pepûg halê ma rê biwano dayê. Pepûg halê ma rê biwano. Ax, domanê welatê mi. Domanê Rojhelat û Rojawanî, domanê Vakur û Vaşûrî, ez nika şima se bêrî ra ziwan, se? Welatê ma kerdo çar parçe, ziwanê ma kerdo lete lete û bîme xerîbê welatê xo û bîme dişmenê ziwanê xo. De ravazê gelê domanan, de ravazê. Êdî ziwanê xo de lawikan vacê. Êdî hewnanê xo bi kirmanckî bivînê. Ravazê gelê domanan, de ravazê. Kayanê xo mird kay bikerê. Do do kay bikerê. Çit pit kay bikerê. Mîya qerê kay bikerê. Reng biderê xeyalanê xo. Veng biderê hevalanê xo. Ax, domanê welatê mi, domanê Dêrsimî, domanê Amedî, domanê Gimgimî. Ez nika şima se bêrî ra ziwan, se? Ma zulm û zulmkaran xo vîra nêkenîme. Domanê welatê mi, bi zulm û zulmkaran, bi tap, top û tankan, bi qerqeşinanê xayînan amay kiştene. Ax, domanê welatê mi, Uğur Kaymaz, Ceylan Önkol, Berkin Elvan. Ez nika şima se bêrî ra ziwan, se? Birîndar û birîn kulî mi. Kam birîna mana kulî pişeno? Birîna ma birîna de xedar a. Birîna ma birîna des û di hîrê qerquşinan a. Ma kiştme baw, bêbext û xayînan. Ma kiştme day, bêsuc û bêguna. Ax, domanê welatê mi, omidê roja tenge, roj û tîja welatê mi, domanê aşitîye, domanê roja sipîye, domanê roja tenge. Wad bo ke, pîr bo ke, ax û waxa şima pirnikanê bêbext û xayînan ra, pirnikanê zulmkaran ra rojê fitîl fitîl êna û ma rojanê zaf rindan vînenîme. Baş. Spas. Peki, yanî ti şîîranê xo mîyanê kam ekol de vînenî? Ancî ti kam şaîran ra hêna zaf mutesîr bî, kam şaîran hêna zaf tu ser o tesîr kerdo? Veng çin o. Vengê mi nîno. Nika? Veng nîno to. Veng nîno to. Veng çin o. Deqa ki ez rejî pirs kim. Rejî vano veng yeno, demek ki vengî to nîno. Ti qise bikerê. Vengî mi nîno to, to qise bikerê. Veng nîno. Vengê mi nîno to. Ti, ez persê xwu binusî, ti bersîv bide. Veng çin o. Ti, vengê mi nîno to. Veng çin o, veng. Vengê to yeno ma. Ti prîvat chat bixwîne. Veng çin o. Belê, yanî dengê min, vengê mi esto, veng nîno, çi, yanî birêz Wusênê Gestemerde, mi de, ma de teknîk de problem çin o, ê de teknîk de yew problemê veng vejîya. Ma nika yewna yew şîîrê ey goşdarî bikerê, heta ma na problem hal kerd. Rejîme, em yek Wurze dakila mi wurze, wurze sare berz ke. Gegane bêkês manen, tenge de manen. Û venga to dana daye. Jü kî venga Xizirî Kal dana. Ewro kî a roj a. Coka venga şima dana. Û vana, de bê dakila mi, de bê. Bêkesîya mi de, tenga mi de bê. Wurze, dakila mi wurze, sare berz ke. Bêbextî sare dardo we, neheqî hukum û bi eslî zulm kenî. Kes de ne merhamet, ne kî vîcdan mendo. Ne bi eslan, ne bêbextan dîn îmanê xo eşto. Vîcdan û merhamet gureto binê linganê xo. Însantî ra kewtî dûrî. Bîla mal û milkê dîna kewtî. De bê, dakila mi, de bê, bêkesîya mi de, tenga mi de bê. Wurze, dakila mi, wurze, wurze sare berz ke. Bê vîcdan xo ver de nêvindenî. Şeytan de kel kay kenî. Emek, kede çika nêzanî. Kenê têser û têbin ra. Kes veng nêkeno. Her kes xo ra şerm keno. La ey ne şerm, ne kî edeb zanî. Cisnê xo cisnê mewranî, înadê xo înadê şeytanî. De bê, dakila mi, de bê, bêkesîya mi de, tenga mi de bê. Wurze, dakila mi, wurze, sare berz ke. Ez senî hal der a. Berben, zîben, kuna xo ver. Û reyna kî bêveng manen. Mi dawa înan da Xizirî. Wa Xizirî kî ma ra dûrî. Aj û amênê ma ra dûrî. Ci rê qida û bela biyarone. Se bikerî dayê, zereyê mi zaf jan dano. De bê, dakila mi, de bê, bêkesîya mi de, tenga mi de bê. Wurze, dakila mi, wurze, wurze sare berz ke. Wa xezîla ke mi nê roj nêdîyêne. Aşme zê vê şewle nêdana. Şewe zaf tarî ya dayê. Asmên de astareyê nêbereqînê. Na şewa tarîye de xeyalanê xo dime şona. Xeyalê mi, hewnê mi, mi ra zaf kewtê dûrî dayê, zaf kewtê dûrî. Ez xemgîn, xemgîn, ez birîndar, birîndar, to ra cêreno dayê. De bê, dakila mi, de bê, bêkesîya mi de bê, tenga mi de bê. Belê, nika vengê mi yeno? Nika vengê to êno kekê Seyîdxan. Tamam, okey. Mi va, ti binê behsê şîîranê xo, şaîrê xo bikerê. Yanî ti xo, yanî şaîranê xo, şîîranê xo kam ekol de hesibnenî, ti kam şaîran ra mutesîr bî, binê tesîrê kam şaîran de mendî, wazenî kirmanc bî, wazenî ê dinya bî? Nika tabî ez serê de naye vacî, ma şaîr nîme tabî. Yanî ma axo destê şaîranê gênîme, ma kî na raye de xo rê rayberîme, xo rê şome giran giran. Tabî nê kî hîsê ma yê, hîsê zerrê ma yê, çîyo ke ma dîyo, dejo ke ma dîyo, çîyo ke ma dîyo, weşîya xo de, dejê ma, huyayîşê ma, keyfê ma, eşqê ma, sewda ma, hesreta ma, yanî honda ke ma dest ra amê, ma amê ra ziwan. Mi virêndîye tabî xortênîya xo de zaf ê goştêne ser. Ahmet Kaya, mi zaf goştêne ser. Belê. Yanî beno ke ma binê tesîrê Ahmet Kaya de zaf menda. Belê. Yanî ma be, vajî mewkanê de ez pîya pîl xortênîya mi vêrde ra. Ahmet Kaya ez heyranê dey bîya tabî. Nika tabî bi kirmanckî o waxt, waxtê ma de honde ewk çinî bî ama Baba Dewrêş raştî kî şaîrê de hêca bî, namdar bî Gingim de. Heq rama xo rê ci şad kero, ez bi na vesîle Baba Dewrêş yad kena. Baba Dewrêş tabî o waxt yanî vatêne lawikê xo, ewkê xo, kilamê xo. Ma dîne ra, yanî Baba Dewrêş kî zaf ewk bîyêne, mutesîr bîyêne. Belê, no munasebeta xo mi waştêne ez to ra pers bikerî. Yanî temaşekerdoyê ma zaf nas nikenî. Baba Dewrêş kam o yanî? Wazenî çend qalan ey ser o vajî. Baba Dewrêş dewanê Gingim ra Goşkar ra bî. Şaîrê de hêca bî. La çi hêf ke şarê ma ci wayîrtî nêkerdê. O kî feqîrî de ame û feqîrîye de şî heqîya xo Îzmîr de pêjo dewe dî bî, Goşkar dî bî. Xeylê serran Goşkar de mend. Day ra dim koçê şaristanê Îzmîr kerd. Weşîya xo Îzmîr de ramite, uca Îzmîr de bî. Ez texmîn kena hem kirmanckî hem kurmancî wendene. Baba Dewrêşî giranî bi kirmanckî, bi zonê ma bî, bi kirdaskî kî wendêne, yanî lawikî kilam vatêne, bi tirkî kî vatêne, her ziwan ra vatêne Baba Dewrêşî. Belê, ew bi xwe zî saz cinayne yanî. Yanî Baba Dewrêş saz cintêne vatêne, hem cintêne hem kî vatêne. Belê. Yanî Gimgim de çend kesê bîn zî estî ke wina şîîrî înanî baş estî, kilamî înanî baş estî. Lakin zaf vila nibî. Yanî şarê ma yê Kirmanc, Zaza ê bîn zaf înan nas nikeno. Çi hêf ke şarê ma raştî kî ma vajîme şaîrê zî Baba Dewrêşî rind nas nêkeno. Çimkî ma ci wayîrtî nêkerdo. Waxt ra Baba Dewrêşî wayîrtî nêkerdê. Eserê Baba Dewrêşî raştî kî eserê zaf hewl ê yanî. Eserê kirmanckî zaf hewl ê. Yanî ma vajîme no husus de dewijê mi onca dewijê min o hêca Çekû Kocedağî cuya de ard bi ra ziwan, raştî kî ma vajîme lawikî de, şîîrê de, pêro jû ewk de ardbî pêser, karê de hêca kerdbî. Ma kî bi namê Çerx TV jû ewkî de viraşt, jû vîdeo de seba Baba Dewrêşî ma jû vîdeo kerde hazir, weşîya Baba Dewrêş ser o. Domanan de ma qesî kerd. Heyatê de honda ke ma dest ra amê, ma ard ra ziwan nê vîdeoyî de. Yanî tabî ma, yanî mi bi xwu ba Dewrêş dî, lê wexto ke ma dewe de bî, o kî o esna de şî Îzmîr. Îndî Îzmîr de weşîya xwu ramitên û pêjo serra 1995 de edî Îzmîr de şî heqîya xwu. Nika goristanê, ew kî mezela Baba Dewrêş goristanê Îzmîr der a. Belê. Kasetî ey an zî CD, albumî ey estî? Bi namê Baba Dewrêşî, bi namê Baba Dewrêş kî çi hêf ke CD, kasetê xo çin ê. Yanî mi kî waştêne ke ma zê jû pêşnîyazî mi zaten ard bi ra zon, ma va ke ma seba Baba Dewrêşî nê eseranê de bîyam pêser û jû CD de bîyam pêser. Belê. La çi hêf ke no xebat hîn mend, çîyê ci ra nêvêca, bi namê Baba Dewrêş çîyê çin o çi hêf ke. Belê. Yanî CDyê xo ya kasetê xo çin ê. Honde ke hînî band de xo rê vatî, yanî wertê milet de, wertê qomê ma de bîye vila, her kesî kopî kerdê û xo rê hînî goş no ser o wext. Belê, ez bawer kena, texmîn kena ma êdî êdî amê, yanî peynî bernameyê xo. Eger ti çîgo wazenî vacî, kerem ke, o cuwa pey ma xatir wazenî û ti yew şîîr biwani, ma bi yew şîîrê to ya qedinenî. Kerem ke, wazenî çîgo vacî esto? Tamam, çimanê mi ser, ez bi navê Sîla to rê zaf spas kena, weş û war bî, seba ke to ez dawetê programê xo kerda. Ez şarê ma ra vana ke ziwanê xo rê, kulturê xo rê, welatê xo rê, kamîya xo rê, nê çar çîyanê muhîman rê wayîr vecîyê, çîyê ke ma ewk bikerê nêwê. Nê çîyê muhîman rê wayîr vecîyê. Zerre û can ra. Zaf zaf spas kena. Belê, temaşekerdoyê erciyayê ma reyna amê peynî yew bernameyê Vîr û Vate. Ez heme xebatkaranî Çarpel Medya rê û taybetî Ozan rê spas kena. Heme embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma spas kena. Şima heme temaşekerdoxan rê spas kena. Bimanê weşîye de heta bernameyo bîn ma bi yew şîîrê Wisêna bername qedinenî. Kerem ke. Namê şîîra mi Ax Domanê Welatê Mi. Ax domanê welatê mi, domanê roja sîyaye. Ez nika şima se berî ra ziwan. Hela vajî. Wisên, na şîîr sey vîdeo ma dabî, o nir ra ti yewna yew şîîr biwenî hêna baş o. Na şîîr sey vîdeo ma goşdarî kerd. Ha, mi qe, mi nîdê coka, mi qe nîdê coka. O wext nişkay vînî. Yanî ma sey çî, tamam. He, tamam. Ti yewna yew şîîr biwane, hêna baş o. Çim weş bî. Ma sond werdo. Ma sond werdo baw, bi nameyê Xizirê Kalî, seba aştî û serbestîye. Ma serê xo gureto binê çengê xo û hênî kewtme ra û rê dirban. Seba kamîya xo dişmen de ceng derîme. Zulmê bêbextan ma vîra nêşono bawo. Ma sond werdo daye, bi nameyê xas û gerçegan, seba biratî û dostênî, ma merdene guretî çimanê xo ver. Dişmenê xayîn rê qul û kolê nêbeme. Seba welatê xo dişmen de ceng derîme. Ma sond werdo bira, bi nameyê Sey Rizayî. Ma êndî kes ver de sarê xo ro nênanîme û Xizirê Kal ra dot. Kes ra minet û dexalet nêkeme. Zerrê ma de ters û xof rê ca nêmendo. Zerrê ma de rama Heqî weşena bira. Ma sond werdo wayê, bi nameyê Xizirê Kalî, bi nameyê xas û gerçegan, bi nameyê Sey Rizayî. Ma sond werdo baw, ma sond werdo daye, ma sond werdo bira, ma sond werdo. Bimanî weşîye de, weş û war bî.